que tenemos que cambiar esta cuerda y poner una nueva. No, Luna, tené cuidado con mi sol. ¿Es neta lo que me estás diciendo? No te da vergüenza, ¿verdad? Mira, te voy a recordar una cosita. Todo esto está pasando por tu culpa, ¿eh? Está bien, entonces no sigas rompiéndolo. Mira, lo que tenemos que hacer es muy fácil. Es agarrar... ¡Ámbar, basta! ¿Te puedes callar un segundo, por favor? Mira, todo esto lo estoy haciendo para que tú salgas al escenario. ¿Por una vez en tu vida puedes dejar de dar órdenes y trabajar en equipo? A ver, quiero ver al paciente. No puede ser tan terrible. Permiso. ¡Ay, no! No, es terrible. ¿Pero qué pasó, chicas? Se rompió. Pero no puede ser. ¿Y ahora cómo vamos a hacer? Tenemos que conseguir otra soga. Va a ser muy difícil unir esto de nuevo. Ay, no puede ser. Es que falta poco para que salgamos. Por favor, Mora, apúrate, ¿sí? Voy a hacer todo lo posible para solucionarlo. Pero no les prometo nada, chicas. Vamos. Sí, apúrate, Mora.